Alyn Ashworth dwi, smai. Dwi'n bragu cwrw yn nghanol y dre o Ninbych ers blwyddyn rwan. Rhai misoedd yn ôl, o'n i'n meddwl am bragu arbennig i'r Eisteddfod. Ac aelod y pwyllgor technegol yr Eisteddfod genedlaethol dwi. Ac ar ôl siarad efo bobl yr Eisteddfod, mae gen i ganiatad creu gwrw arbennig yr Eisteddfod. Ac rhywun wedi dweud be am defnyddio enw Siôn y Bodia. Ac do'n i'n ddim yn clywed am Siôn y Bodia. Ond rwan, dwi wedi dysgu roedd Siôn y Bodia yn byw yn yr ardal Ninbych rhai 9 ganrif yn ôl, dwi'n meddwl. 8 neu 9 ganrif yn ôl. A mae'r stori Siôn y Bodia yn rhywbeth am sut mae Ninbych yn cael ei enw. Gafodd Siôn ei gladdu? Ie, gladdu. Yn yr eglwys, yn eglwys wen, yr eglwys agosach, yr Eisteddfod, y maes yr Eisteddfod, a mae'r cofeb Siôn yn yr eglwys. Dwi'n teimlo mae'r enw Siôn y Bodia yn enw da iawn am gwrw arbennig yr Eisteddfod, dwi'n meddwl. Felly, prynu lot o gwrw. Sut fydd y cwrw ma'n blasu? Mae cwrw yn ysgafn, iawn, ac efo'r rhai o hopys, ysgafn, iawn. Siôn y Bodia yn mynd i fod y Guinness Cymraeg? Wel, dwi'n bragu gwrw fel Guinness. Ac mae'r gwyl gwrw genedlaethol wedi archebu 2 bareli o cwrw fel Guinness. Cwrw o'r enw cwrw Ninbych. Ninbych, iawn. Mae'n boblogaeth iawn y cwrw Ninbych. Lot o bobl yn hoffi cwrw Ninbych. Cwrw well fy bragdy, dwi'n meddwl. Mae gen i 7 math o gwrw yn yr camera Good Bottle Beer Guide ar hyn y bryd. A mae'r bragdy yn y Good Beer Guide. Dyma boteli, dyma'r cwrw arbennig Ninbych, cwrw eirin Ninbych. Mae math o eirin sy'n yn Ninbych, a dwi'n creu cwrw arbennig. Dyma'r cwrw Ninbych. Iawn, okay. Ac dyma'r ffoled yr ial. Cwrw brawn ydy ffoled yr ial. Right. Pa un di'r un
cryfa o'r heina. Cryfa. Ie. Strength. Ie. Cryfa. Mae 4.5. Okay. 4.5. Mae 5 gant. A 5 gant. A yr un. 5.